Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa qafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita lanjutkan sisi selanjutnya, sisi kedua pembacaan kitab Arba'in fi Usuluddin karya Imam Al-Ghazali. Masih di halaman 81. Bukannya di halaman 83. Al-afatus saniyatu, kebinasaan yang kedua daripada beberapa kebinasaan yang disebabkan oleh lidah kita sendiri. Nah, karena kemarin bahwa lidah kita ini mempunyai 20 kerusakan atau 20 yang membinasakan kita. Pertama, semalam berdusta atau bersifat dusta. Yang kedua, kebinasaan lidah yang kedua al-ghibah. Nah, itu ghibah, menyambat begibah leh, menyambat keburukan orang lain leh. Nah, akan datang leh, karena tentang definisi ghibah sendiri. Qala Allah Ta'ala, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, apakah seorang kamu suka bahwa ia memakan daging saudaranya sendiri yang telah menjadi bangkai? Pastilah kamu kada mau. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pertanyaan kepada kita, apakah kalian itu mau memakan bangkai atau daging saudara kamu yang telah mati? Pasti ya Tuhan kamu kada hakun. Tetapi historisnya atau kenyataannya banyak kita nang manggawi perbuatan-perbuatan seperti memakan bangkai dan sanak kita saurangan Waqala alaihi salam, al-ghibatu asyaddu minaz zina. Perbuatan ghibah kita kepada orang lain ini lebih besar dosanya daripada perbuatan zina. Zina merupakan dosa besar, sedangkan ghibah ini lebih besar daripada dosanya daripada perbuatan zina. Berarti ini jangan dipaling mafhum berarti sedangkan berzina haji dosa ganda, apalagi dosa ghibah. Ini berarti kawam muntong kita kan kawam arit ingatakan bahwa dosa ghibah itu pertama sama kita memakan bangkai nang mati, bangkai daripada saudara kita sendiri. Otomatis secara manusiawi kita kada mau makan bangkai. Jangan bangkai manusia bangkai ayam gini mati kata makan atau ayam kada besanga gini kata makan. Berarti kayak itu juga karena kalau kita bersambat orang sebelum menyambat, ingatakan ini seperti kita memakai bangkai saudara kita bila bersambat kepada dan sanak kita kemudian ingatakan pulang dosanya ghibah itu lebih besar daripada zina. Kemudian wa awahallahu ta'ala ila Musa alaihi salam, Allah Subhanahu wa ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam
man mata taiban minal gibah fahuwa akhiru ma yadkhulul jannata. Ini deh wahyu Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan kepada Nabi Musa alaihi salam secara bahasa Arabnya man mata taiban, barang siapa yang mati hal keadaannya sudah bertaubat daripada gibah, maka orang itu termasuk daripada orang yang akhir masuk ke dalam surga. Berarti pahamannya apalagi orang yang bertaubat, sedangkan orang yang bertaubat dari gibah aja inya tadudi masuk ke surga. Ini harus kita pahami bahwa hadis ini ada dua macam, ada hadis tabsyir, ada hadis tanjir. Nang ironisnya di masyarakat kita kebanyakan orang menyampaikan hadis tabsyir, hadis padet ngini itu bagus untuk merangsang beramal. Tapi jangan lupa julih memberikan hadis tanzir, ancaman kepada umat bahwa ngini dosanya gendal juga. Padahal ngini bagus. Kemudian nang bagusnya diberikan julih ancaman supaya merangsang inya beramal, lawan supaya inya memberikan takut untuk maksiat. Mudah-mudahan kawah kita memberikan tabsyir kepada keluarga kita, pribadi kita keluarga. Kemudian memberikan tanzir, memberikan ancaman. Mengalih ini memang tanzir mengalih memberikan ancaman. Bisa ada lagi mengia orang jadi Allah Subhanahu wa taala lihat wahyu kepada Nabi Musa, barang siapa yang mati hal keadaannya sudah bertaubat daripada menggibah sesama muslim sesama manusia, maka inya termasuk daripada orang yang akhir masuk surga. Kemudian waman mata musiran alaiha fahuwa awwaluman yadkhulun nar. Nauzubillah min dzalik. Kemudian barang siapa yang mengakali atas gibah, kada sampat lagi sini bertaubat daripada menggibah, maka orang tersebut termasuk daripada orang yang awal-awal masuk neraka. Secara perbandingan kita pak amal banyak amalan tahajud sampai subuh, sampai israk di sajadah. Tapi kita kada kau menjaga muntung, masih kita termasuk orang yang lakas masuk nerakanya. Mudah-mudahan kita kena kawa meningkatkan amal ibadah kita, kawa kita mengurangi maksiat lisan dan maksiat macam-macam, sambil kawa kita mengurangi tonggedikitan Waman mata musiran alaiha fahuwa awwaluman yadkhulun nar. Barang siapa yang mati hal keadaan orang tersebut masih mengakali atas menggibah orang lain, maka ia termasuk daripada orang awal masuk api neraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, marartu lailata usriya bi ala qaumin yahmushuna wujuhahum bi ajparihim wa qila li haula'i alladina kanu yaktabuna an-nasa. Hadis rawahu Abu Daud min hadis Anas bin Malik. Ini hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam barang izin aku lewat pada malam aku mikrat di Nabi atas satu kaum yang mereka menampar yang mereka mencakar akan Muhammad mereka dengan kuku-kukunya. Nah Nabi ketika malam Isra dan Mi'raj Nabi melewati satu kaum yang kaum tersebut merusak, mencakar-cakar Muhammad mereka wajah-wajah mereka dengan kuku-kuku mereka.
imbah itu Nabi leh bertakun kepada Jibril, haulai pakilali, ya Nabi berikan aku jawaban kepada Sayyidina, kepada malaikat Jibril, haulai itulah mereka kanu yang senantiasa mereka dalam hidup mereka yaghtabuna menggibah akan manusia yang lain. Nah, ini dosanya leh. Pertama ayat Al-Quran, nah, kemudian leh hadis firman Tuhan kepada Nabi Musa. Kemudian karena ada hadis Nabi pulang yang memedahkan begitu begitu besarnya leh, begitu dahsyatnya dosa gibah. Nah, kayak apa gibah leh? Apa bagaimana definisi gibah? Nah, ini musannif mendudukan datang langsung memberikan ancaman serius tentang si pelaku gibah, bahwa ngini pacangan nang pacangan didapati orang gibah. Kemudian musannif wa'lam anna haddal ghibati kama bayyanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini musannif mendefinisikan ghibah atau mentakribkan, mensifati sifat ghibah, bagaimana bentuknya ghibah. Ketahui olehmu wahai saudaraku ya musannif, bahwasanya batasan definisi takrib ghibah sebagaimana telah menjelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, antazkura akhaka bima yakrahuhu law balagahu wa in kunta sadikan sawaun jakarta nuksanan fi nafsihi aw aqlihi aw saubihi aw fi'lihi aw qawlihi aw darihi aw nasabihi aw dabatihi aw syai'an mimma yata'allaqu bihi hatta qauluka innahu wasi'ul qami aw tawilul jalli. Ini musannif Al-Imam Al-Ghazali memberikan keterangan yang lebih luas tentang ghibah berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, bahwa engkau menyebut, engkau menguyak akan saudara engkau dengan sesuatu nang inya kada katujui seandainya sampai. Nah, inilah inya supan apabila sampai. Kita betul kita menyebut akan saudara kita bima dengan sesuatu, dengan perkataan deh nang inya sopan, nang inya katuju seandainya sampai. Nah, ini pertanyaan deh, tapi inya katuju pang deh nang kayak artis deh, kayak gusip tuh deh. Nah, matinya dia uji peguluan deh, jangan mahet gusip. Nah, kita kada tahu inya tuh suka atau kada nyaman dengan ucapan-ucapan kita. Nah, amun artis lah kita mungkin kada sekampung baik nang ada sekitar kita aja leh. Nah, berarti arti ghibah bahwa kita menyebut saudara kita dengan sebutan nang kada nyaman apabila sampai ke telingannya. Wa in kunta sadikan, sekalipun itu memang bujur amun kada bujur tuh ngalanya menghitam pulang. Ini kita menyambati dan sanak kita saudara kita dengan sesuatu, dengan perkataan nang inya kada katuju seandainya sampai sekalipun kita bujur. Kita lah salah memahami, kebanyakannya itu bujur. Ini sama lawan masalah masalah syar'it masalah media kita posting hati-hati bang, posting dengan walaupun posting haba nang bujur
tapi orang tersebut kada ketuju. Bujur Nah, ini karena IT aja leh, karena undang-undang IT. Nah, bahkan dulu ulun leh, pernah ada leh, orang medhakan hati-hati leh memposting video atau malik leh, membagikan postingan-postingan nang ampun diposting orang nang diposting itu ada ketujuh. Hati-hati leh kalau karena undang-undang IT. Matinya ulun tuh saat leh dulu kepada kawan tentang leh rekaman CCTV dulu jangan disebarkan, itu aib. Bujur aja nya itu memang bujur. Kalau kada bujur hitungannya fitnah. Jadi hati-hati leh, jangan hati-hati kita leh menyebarkan leh CCTV atau rekaman nang kada bagus leh nang aib saudara kita nih kepada rakyat umum. Berapa karena kita dosanya leh kita dengan sebab kita leh memposting sesuatu nang kada bagus bagi nang ampun orang tersebut, berapa dosa kita kayaknya. Ini kita membahas masalah dosa. Ini hendaklah kita bijak-bijak dalam memposting. Demi memposting leh baik dengan video atau dengan suara, hati-hati leh. Nang bagus tuh nang bagus-bagus aja leh. Bila nang kada bagus, hapus, jangan diposting. Kita hati-hati bener leh. Pak zaman ini sedikit sih. Zaman dahulu dengan muntung, zaman ini dengan jimpol. Hati-hati bener leh. Ini bagi ulun mudah-mudahan nih kawa ulun leh. Entrepiksi di ulun nih jangan lagi nih muntung atau dengan nih tangan. HP nang penting ya. Man-share leh, membagikan, hati-hati leh. Mudah-mudahan leh kita kawam amalkan leh. Kita barang pribadi dulu leh. Jadi kalau masuk leh dalam batasan gibah. Gibah bahwa kita menyebut leh akan saudara kita dengan sesuatu nang inya kada katuju, seandainya sampai sekalipun tuh bujur. Kemudian musnad memberikan penjelasan takmim nih. Perataan sawaun leh Jakarta nuksanan pinapsi, sama adalah kita menyebut leh kekurangan saudara tadi pada masalah dirinya sebuting au aklih leh atau akalnya si anu itu juga kurang berakal. Bujur memang ini memang ulang itu memang kada berakal, tapi kata-kata kita tuh membuatnya sadih, padahal kada inya kada nang handak kayak itu leh. Kita tahu kada ulang perhatian orang leh, ulama anggapi perkataan kita memang kita katakan bujur. Dengan walaupun bujur, hati-hati benar menyinggung perasaannya leh. Au saubih leh, bajunya buruk gitu. Memang buruk. Walaupun buruk leh jangan disambati. Berarti menyambati leh jangan pada dirinya sendiri atau pada akalnya leh atau pada pakaiannya atau pada perbuatannya. Masya anu aja kayak itu simbahyang. Hati-hati. Kayak apa? Lebih umum kita lah. Umum hanya jangan. Au kaulih ya. Suaranya aja kayak gitu. Au dari rumahnya aja leh. Au nasabi si anu koton si anu aja. Mamanya. Kada beebah ya ada mama. Au dabati mah ya kan dadanya buruknya. Jangan. Kasihan gitu sambati leh. Andanya kita aja kan disambati karena kita buruk. Memang buruk kan dan kita leh sambati orang kayak hati kita. Di tengah banyakan au syai'an mimma yatalaq atau sesuatu yang berhubungan dengan inya hatta qauluka sehingga sampai-sampainya perkataan kita jangan kita kata innahu wasul kami bajunya aja luas banget bujur ini baju luas. Perkataan tersebut bisa jadinya kan membuat inya kada nyaman, inya supan, inya kada ketuju. Itu karena kita au tawilul jaililih atau dia panjang tapih. Jadi hati demi ini kita memfilter lisan kita jangan sampai berkata-kata nang kada nyaman orang nang tidak mendengar. Nang baiknya hasil sambet engkau ini. Kayak pacarnya ingatakan ancaman tadi. Oh ini aku tadi berhurang Sit core itu jangan tersambet mudah-mudahan
nang patuh kita leh seharian nang 10 jam menggibah urang dengan kawak leh mengurangi urang leh. Jujur ulang gitu leh. Nah, mudah-mudahan lah kawak kita mengurangi tongga dikitan leh. Nah, dia Nabi nang mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaku khairan aw yasmut leh. Apalagi menggibahan baik berdiam. Hatta jakara inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun faqila ma'ajajahu faqala salam iqtabtumuh wa asyarat Aisyah radhiyallahu anha biyadiha ila imra'atin annaha kasiratun qala alaihi salam iqtabtihaan. Inilah Atta jakar singgah disebutkan deh di si Nabi sallallahu alaihi wasallam akan laki-laki pakila ma'ak jajah alangkah lemahnya tersebut laki ujian Nabi igtabtumuh kalian telah menggibah inya padahal memang bujur memang ulang tu lamah leh kada sihat kita sambet inya sadih hatinya itu leh inya kada nyaman pada bujur amun kau berdiam bahkan ada di hadis mungkada hilap seorang nang direjam ini kita wajib melimpar batu tapi jangan disambet nang apa nang inya gawi kita sebagai hak Tuhan adapun hak manusia jangan kita menghinanya masalah had sebagai itu hak Tuhan had dengan had syar'i kita wajib malajam inya menghukum lajam tapi jangan lagi disebut ngapa gawiannya kesalahannya itu nang bujur tuh apa disambet anak lahong ada bujur tuh fitnah pulang. Nah ini dia Nabi ada orang yang menyebut di Nabi inyang itu ajes lamah banget orangnya. Dia Nabi kalian telah menggibah orang tersebut. Kemudian ada pernah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anhu maisyarat kepada perempuan yang pendek mungil. Maisyarat aja Pakala salam iktabtiha engkau telah menggibah. Berarti tangan sama dengan hapit sarit mansar maling. Hati-hati kita mulai demi ini mudah-mudahan dulun kawa ulun ulun pemerasa takana apalagi nang emosi macam-macam nak ada sadar mudah kawa kita mengurangi barang. Fabihaja yuklamu annal ghibata la taqtasiru alal lisan. Maka dengan inilah diketahui, dengan ini hadis nang Siti Aisyah tadi menunjuk dengan tangan, isyarat dengan tangan, diketahui bahwasanya ghibah itu kada khusus dengan lisan, kada khusus dengan ucapan. Balla farqa baina ayyasula atafhimu biyadi au bil rusmi au bi isyarat au bil harakati au bil muhaqqati au ta'rid al mubhimi. Maka tilih dapat diketahui ghibah itu tidak khusus dengan ucapan dengan lisan. Bahkannya tidak ada perbedaan antara dihasilkan mafhum dengan tangan atau dengan isyarat atau dengan rumus atau dengan harakat tangan atau bil muhaqqat atau dengan hikayat atau ta'rid atau sindiran yang dapat dipaham kakaulika seperti perkataan kita inna ba'da aqrabaina wa ba'da asdakina kaja wa kaja. Ini karena juga gibah. Berarti hati-hati bener nih Nah berarti kesimpulan dalam kitab ini bagus masalah gibah ini dahulu ancaman Quran dahulu ya Allah Subhanahu wa taala apakah kamu katuju mau makan bangkai saudara kamu
pasti kamu kada hakun. Nang kedua, wahyu Allah kepada Nabi Musa tentang bahaya atau dosa gibah. Nang ketiga, tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ancaman gibah. Nah, kemudian itu gibah antazkura akhaka bima yakrahu walau balagahu wa in kunta sadikan. Ini berarti balagahu wa in kunta sadikan ini gaya pulang. Seandainya kada bujur, makin lagi ini kata-kata nang bujur aja kata-kata nang bujur nang benaran bahasa kita ini sudah dinamakan gibah, apalagi kata-kata nang kada bujur itu fitnah. Apalagi dia kata-kata kan nang menghina, itu kan hinaan pulang. Ini gibah ini perkataan nang bujur tapi kada nyaman didengar ulah ampun nang disambeti. Nah, kemudian gibah tadi kada terbatas dengan ucapan, berarti kan dengan HP dengan kita membuat postingan hati-hati kepada keluarga ulun jangan memposting sesuatu nang kada bagus apalagi memposting nang CCTV nang kemalingan kah nang mencuntan kah nang mencupit kah jangan diposting menhandak juga laporkan kepada pihak berwenang bahwa ini kami ada bukti tolong diproses. Ini pendapat ulun pang tahu nang lain nah berarti sekali lagi mudah-mudahan akan ulun mudah-mudahan ulun kawa mengurangi gibah sedikit demi sedikit mudahan kawa banyak barang doakan ulun mudahan kawa sedikit demi sedikit. Matinya pandai hati-hati banget disaring dipikirkan sebelum melapasakan kena. Ada pun banyak orang lain kayak itu kita doakannya mudah-mudahan orang tersebut ampih ya bakurangi barang. Nang hati-hati banget kita karena waktu bakawan asim pandir bagus simbah itu menyerempet ke lain-lain. Berarti ulun jujur jarang lagi bakawan bilang hilang jujur jarang bilang kakawanan paling tuan pengajian bulik di pengajiannya jujur berpandir kan ulun takutan ulun takutan ulun bisa kan tersambat orang kan ulun bisa kan lepas lidah tersambat orang Nah, mudah-mudahan sekali lagi doakan ulun mudah-mudahan ulun kawa mengurangi gibah sedikit demi sedikit mudahan kau bampi sama kali bampi kada kopang kau sama sekali mudahan katulan kita dengan ini kitab dengan berkah kitab Arba'in fi Usuluddin dengan karya Imam Al-Ghazali mudah-mudahan kalau kita berhenti berstop atau mengurangi daripada gibah. Tadi caranya mungkin di Ihya tuh banyak caranya baca masing-masing mudah-mudahan ada manfaatnya bagi ulun dan kepada yang lain karena masalah yang nang kada terasa bahkan jadi peguruan di majelis mau tersambut-sambut orang kan mungkin dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala kawa kita menjaga lisan kita. Mungkin kalau kita tiap malam baca kitab ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.